Hello, nan dam cio hna maw? Ramchung ramleng ummi na Chinpot rak zoh tawntu, rak ngai tawntu nan dihlak kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Nan umnak ram, nan umnak hmun, nan chungkhar, nan pumpak nunnak cio ah Bawipa nih a ṭha bik in taksa thinlung thlarau damnak thluachuahnak in pe hna seh ti kha pakhatnak bik te ah van chim ta ka duhmi si. Le tutan hi news van chim ding he tampi cu um lem lo nain atu nizan an dihmi CBC USA BT meeting ah Chinland Council kong he pehtlai in biachahnak biakhiahnak an tuahmi kongkau kha ka siaherhmi te um caah khan makha hrawmh kan van duh hna. Cun Chinram lei ah sac nih ti thazaang an chap thluahmah timi kongkau te kha a biapi ngaimi si caah mah te cu kan van hrawmh hna lai ka ti caah khan si. Okay, a lut hmasami paoh nih khan share nak ten rak ka bawm hram u law. Cun tlawmpal ah tunhnu minute pahnih thum ah khan kan chim dingmi kan tlangtar te kha kan van thawk colh hna lai. Siamnak te khan rak ka bawm cio law ti kha zaangfah kan van nawl ko hna. Cun kan dothlennak kongkau he pehtlai in siseh, zei dangdang kongkau he pehtlai in siseh law, biahal ding te te hna kan neih sual si ahcun comment ah khan zalong tein van ṭial khawh si. Cun kan biachim ning cang, kan zeidang kan cawlcangh ning hei ti bantuk a zeidang kongkau zongah lungthiang tein ruahnak pek khawh peng kan si timi te zong kha van tanh ta ka duh. Le tu hi Kawlram pumpi huap in kan zoh si ahcun Yakhan, Yakhan, Kachin, Karen lei hi kahdohnak cu an tuah ko nain tu nikhat hnih chung te hi sakhan an lakmi hei ti bantuk teinak an hmuhmi hei ti bantuk kha atu hrawng hran nikhat ni hnih chung te hi a van dai deuh ngai. Le a chim awk hi chim awk pipa khi a van um tuk lo timi te kha van chim ka van hmasa te khan te van chim ta ka duhmi si. Okay, kha zei si hmanh ah minung zakhat kan tlin in biachimnak kan van thok hna lai te. Minung zakhat van tling ta usih law. Mah ti cun biachimnak kan thok te hna lai i cu hnu ahcun an hnu ah hong lutmi kha cu an hnu ah van zoh ve te ko hna sih law. Sezu cheukhat nih cheukhat nih hin US lei kongkau hi update van kan tuah piak pah lengmang ve law an ti i US lei kongkau hi kan kan ram kongkau hmanh hi i thawngpang kan ka zoh kho tuk lo, thawngpang ka hlathlai kho tuk lo i a ruah zia van ka thiam hram u timi te kha zaangfah nawlnak ka van tuah ta duhmi si. E tu cu Aizawl lei in hika kan upa U Thawng a hmasa bik ah a van lutmi a van zohmi an ai tel ve kai lawm le nangmah hmasa bik na luh ah hin cun holh i ralrin ngaingai hau. Voidang zong kai ralring tuk ko nain tu hin nangmah tuan te na van lut le ka van ralring chinchin lai i. Okay, nihin cu kan van ti cang lai. Nihin hi kanmah US lei cun March ni 24 si i Kawlram lei cun ni 25 zinglei si lai cu. Sisehlaw thawngpang le kan chim duhmi tlangtar lai te khan van lut ko usih law pakhatnak ah Chinland Council kongkau ah CBC USA BT meeting nih biachahnak an tuahmi kan luh hlan deuh te ah khan atu hi thawngpang a ummi cu zeidah a si kan ti si ahcun sac nih hin atu Matupi lei Mindat lei zongah khin atu hi thazaang a chap thazaang a chap a chap tluahmah chap a timh cuahmah lio si i thawngpang kan theih ning ah khan nizan ah nizan ah khan SAC ralkap tam ngai te an hong kai ti si. An hong kai cu cu motor mu motor 103 bak an hong kai. Ka an hong kai kan ti si ahcun Makuai Makuai ramṭhen i Makuai ramṭhen i Pakhuku Pakhuku khua in khan nizan ah March March ni 23 ni thum khan an hong kai i mah ca cun hika hin khika lei i mipi ralkap pawl nih khan i baya mipi himnak ding caah le ralran i ralrinnak ding caah tiin hika Mindat le Chohthuh Mindat le Chohthuh lampi siseh cu Mindat le Saw Mindat le Saw. Khi i hlatkainak lampi zong kha siseh law atu kha an phih chung. Le zeitindah mah SAC ralkap motor 103 in a hong kaimi pawl kha khoika dah an phak khawh lai? Khoika tiang dah an kai khawh lai? Siloah an duhnak tiang an phan khawh lai maw ti khi cu khika lei i ummi kan mipi hna ralkap nih zeitindah an cawlcangh lai timi cungah khan ai hngat ngaingaimi si. Cun Laitlang Chinram van kainak ding caah khin khika lei lam le cun kanmah Hakha Thantlang Falam lei khin cun kan theih bantukin Kale in van kainak lam um i khikan Kale van kainak khi atu Kale hi nan theih bantukin fak nawn in kahdohnak a van kal cuahmah lio si. Cun khika lei i Chinram lei i kan ralkap zeimawzat zong kha atu ah vei ah tlamtling te cun van chim awk ṭha lo hi kong cu zeimawzat zong kha atu khi Lairawn lei ah Lairawn lei ah khin an ṭum. Ruang cu khika lei khi biatak tein kahdohnak van tuah khika lei lam khi khika lei lam in SAC Laitlang Chinram an kai khawh lonak hnga ding caah khamnak van tuah ding kha cucu a biapi ngaingai mi si caah khan khika lei khi biatak tein kahdohnak tuah kha an kalpi mi kha si. Cucu cun Thantlang zong ah khan zan zong ah helicopter a ṭum i thilri cun ei le din hei ti bantuk te hna kha a chap timi thawng kha kan theih le mah kongkau hi zei kan ti la fiang tukin theih khawh a si lo ti thawngpang hlathlai har caah khan le hriamnam ei le din ti le rawl an chanh hna timi thawng tu kha cu fiang tein kan theih khawhmi si. Cun Hakha nih atu hi operation an van tuah i Hakha khuachung ah operation tete an van tuah tikah mah hihi mah operation an van tuah hnu an van tuah hnu ah hin a fawinak cun zarh khat zarh hnih dengmang chung kan ti lai cuti mah chung ah hin atu hi Hakha CDF Hakha CDF kut in a liammi Hakha CDF nih an thah an fimhlawmmi hna siseh cun anmah kut ah hriamnam he ai pemi siseh atu SAC ralkap le palik hi pakul an phan cang ti si le caan tawite chungah mu a ruang cu bia kan theih ning ah khika in vei khi Hakha CDF sin ah Hakha CDF sin ah ai pemi SAC ralkap palik hna nih anmah nih an chimmi an chimmi chungin tuak tik le zoh tik tuaktan tikah khan a fiang ngaingaimi cu Hakha rung operation Hakha CDF nih tuah an timhmi rung operation hi SAC nih an ṭih ngai, an thin a phang ngai ti si hi kongkau ah hin mu. Cu ruangah cu tu zong hi Rungtlang Hakha zong ah khin thazaang a chap len ti si cu thazaang a chap len. Zeitindah a chap ti tu cu fiang theih khawh si lo i hi ka le ṭuanvo ngeitu nih ṭha tein i ah thawngpang an ka chimhmi an ka piakmi si i a dik ko lai ti kha ka zumh. Le ma kha khi an ṭing a si khi rung operation khi a caan a za an ti tikah an van thawk te lai. Mah hlan ah khan atu khi kan theih bantukin Hakha khuachung le kiangkap ah vei kan ti la mini operation kan ti lai cu kahdohnak fa tete kha an van tuah cu amah khi khi pehtlai tein kan tuah lai ti si le atu bantuk a kal khawh si ah khan cun a rauh hlan ah rung operation zong kha an thawk khawh theo te lai tiah zumhnak a um. Le aho paoh nih vai cu Hakha cu Chin khuapi Chinram i khualipi a si i ka ho paoh i kan khua khoika peng khoika khua paoh i kan khualipi si. Cucaah cun khi operation ca khin te a biapi taktak mi a si i khi operation khi tangka zong tampi a dih ding thazaang zong tampi a hau ding mi si caah khi operation ca khin kan thazaang hi i tel cio ve selaw a tlawm a tam tu cu kanmah kan dirhmun le kanmah khi kan thazaang nih a zawh tawk kha va si ko sehlaw a biapi ngai tiah ka ruah le keimah zong ka si khawh tawk in khika operation caah khin i tel ding khi kai tim a zuam zong kai zuam. Cucaah khi operation khi a hlawh a tlin si ahcun a hlawh a tlin si ah khan cun tampi dothlennak a khan a kan bawmtu ding le thazaang a kan petu ding lam a kan onpiaktu ding operation nganpi pakhat a si caah tu Hakha CDF nan timtum khi rung operation caah khin te a si khawh chung hin dirkamh ve thazaang pek ve kha an har. A har si le khika operation ah khin i mezei mezei bantuk an tel la ti hna kha cu a va chim awk a tha lo i khi operation khi kan thinlung tein thlacamnak he thazaang he chawva he kan dirkamh ding kha biapi ngaingai. Le a fiang mi cu a fiang mi cu SAC nih hin atu ah thlang khi Mindat lei Matupi lei khika lei zong ah siseh cun Hakha Thantlang lei zong ah hin siseh law thazaang tete he a van chap thluahmah chap chap thluahmah ding zong kha ai tim ti si i cucaah cun a Chinram ah hin biatak tein kahdohnak hlah maw tuah tim hnga biatak tein hnuai biatak tein den maw tim hnga ti zong kha ruahnak cu um asinain cu mah pumpak ruahnak cu sawh si mu le kanmah le kan di khawtawk cio te khan kan mipi ralkap hna caah kan thazaang kan chuah rih kha a biapi ngai timi te kha van chim ta ka duhmi si. Cun BT meeting kong kha kan luh hlan te ah khan a dang ah kan van lut ta rih lai i. Okay. Hika ah nan biahalnak tete nan biahalnak tete hi kan theih tawk nih kan van zoh pah lai ti. Daniel Fam Fam cun CNA ah luh ai timmi kha mizei phu nih dah an kham an tlaih hna chim awk ṭha maw ka fenh kho lo kai lawm tuk hnga. Mah mah na biahalnak hi ka van thei fiang bak lo. Na va ka van thei fiang bak lo caah khan ka van hlathlai lai i ka van hlathlai lai i ka van vei te lai. A donghnak ah khi hmailei ah na zan dang ah khan leh khawh kan van zuam te lai. Mah na van ka halmi hi thawngpang ka thei bak lomi si timi te kha Daniel Pham cun van leh ta ka duhmi si. Ok. Sisehlaw a dang comment te cu van leh awk kha um tuk rih rua lo in ka theih i cucu kha a si. Cucaah cun Vai ah tu rung operation hi fakpi in anmah zong nih timhtuahnak an ngei bantukin mipi zong nih kan dirkamh hna lai i cucaah hi rung operation hlawhtlinnak ding hrimhrim ah khan timhtuahnak ngei cio hna usih timi te kha ka van chap ta duhmi si cun hika ah Chinland Council ah tlukruannak a um maw timi te kha atu hrawng hi keimah pumpak zong biahalnak ka tong ngai. A thei tukpi le a chung thilri khi zahzah theimi kan si lo nain media kan sinak ah thawngpang nan hlathlai kho deuh lai, mi na bia chawn deuh i na theih deuh lai ti kha an ruah ruangah a si ṭheo lai i le an van ka hal pah caah khan mah kongkau te tlukruannak um maw timi te kha kan van zoh kan van zoh ta lai. Van zoh u law hika hin cazin hi mu cazin hika i vai ca ka van tar mi te van zoh u law Chinland Council le Hluttaw cozah cun biaceih biaceihnak kan ti lai cu taya Hluttaw choh kan ti lai i mai van zoh u law khi ka van rel ti lem la lo mizei mizei an tel an minung min le khi an rank pawl kha ka van zoh lem ti lai lo. Cun hika ah kum a tat a yuai timi kum ah hin Luci timi pawl hi upa kum 60 in a cunglei an si. Kum 60 in a cunglei an si. Cun lulet timi hi kum 40, kum 40, kum 50, kum 60 tiang hrawnghrang kha mah pawl khan si i lunge timi hi kum 40 in a tanglei kum 40 a tanglei pawl kha lunge timi kha an si. Le hika han pakhatnak ah cun kum khua han van zoh u law hika zong ah hin siseh cun mah hi 14 tiang lawng si i a tanglei ah khin 15 nakin 28 tiang um. Mah ca khan van zoh u law lulet hi an tam. Tuten Chinland Council le Chinland Council le Hluttaw Hluttaw le cozah cun biaceihnak ah hin a fawinak cun tuten Chinland cozah ah hin ṭuanvo ngei rian sang deuh ṭuanvo ngen deuh pekmi ah hin vei khi lulet kan ti lai mah lulet pawl hi zeitindah rual u kan ti hnga maw Lai holh cin te rual u kan ti hnga maw rual u hi an tam ngaingai le mah ca cun ruahchannak nganpi hika hin kan ei amah rual u lawng an si maw ti an si fawn lo anmah ruahnak lei in a zei dangdang le a dirkamhtu kan pa le upa kum 60 cunglei zong kha zeimawzat an tel fawn mino kum 40 in a tanglei hi cu an tlawm deuh i le rual u pawl hi mi tam deuh an si caah an ruahnak zong an rianṭuannak zong ah cakpi in a kal kho ṭheo lai ti kha zumhnak a um. Le van zoh u law hika hin hi tluk a biapi mi Chinland Council Chinland cozah hluttaw le biaceihnak ah hin mizeidah na tel kha CNF hi pazeizat dah na tel timi kha kan van zoh hmanh lai. Hika ah pakhatnak ah te pakhatnak ah hin CNF an si. Cun a panganak ah CNF an si. Cun a pariatnak ah CNF an si. Kha CNF kha pathum an i tel cu mu. CNF pathum an i tel. Van zoh u law a tanglei ah pazet thlan um rih lai. Kha pathum an i tel. Cun 26nak ah hin CNF hi a si cun 27nak ah CNF a si i a hmasa ah khan budget thlentel kha pathum hika han pahnih an si i mah 28 a biapi tukmi dirhmun lutlai rengngen kan ti lai cuti mah ah hin CNF hi panga an i tel. Panga na tel van van zoh ko law kha panga na tel kha mu van chinchiah u law. A si ahcun vei pawl hi zeidah zeidah an tel timi kha kan van zoh lai i hei tuak u law anmah hruainak in anmah hruainak le hohatnak in i a kalmi dirhmi a si ko bu ah khan ani kha minung panga lawng an i tel ko cu. Hi tluk a biapimi rank le ṭuanvo ngan 28 chungah khan mu mah kha panga an i tel i a dang vialte kha van zoh u law pengtlang pengtlang tete pengtlang hruaitu pawl pengtlang palai pawl kha an i tel hna. Le mah hihi kan zoh tikah Chinland Council ah hin Chinland Council ah hin tlukruannak um maw kan ti si ahcun minung i phawtzamhnak rian i phawtzamhnak ah khan cun tlukruannak hi tluk in tlukruannak um hlei hnga maw ti cu keimah pumpak ahcun ka ruah. Le tlukruannak um ngaingai ko ti kha keimah pumpak ka ruah ning si i nanmah nih zeitin nan ruah cu ka thei ve lo. Keimah pumpak ka ruah ning lawng kha si ti. Okay. Nangmah nih zeitin thla na ruah ti kha theih ka duh ngai ve. Kha atu kha cazin kan van piahmi pawl kha cazin kan van cazin kan van hmuhsakmi kha uthawng piah ka van ti sual le van ka ngaithiam law piah ka van ti sual van cazin kan hmuhsakmi pawl hna kha van zoh u law mah tluk Chinland Council Chinland cozah te cun Hluttaw cun biaceih bawi mah biaceih biaceih biaceihnak mah i a biapi bik mi ṭuanvo ṭuanvo ngan ngan lawng te 28 chungah khan zoh u law CNF kha vei lawng na tel ko cu panga lawng na tel ko cu panga lawng na tel. Cucaah cun a dang vialte a dang vialte ṭuanvo ngan ngan vialte zong kha zei kan ti la vei nih na khi pengtlang pengtlang nih an tlaih viar ko. Mah ca cun keimah hmuhnak ah cun ti mah kongkau minung ṭuanvo rank i peknak rian i peknak kongkau ah khan cun tlukruannak um ngai ko dakaw ti kha keimah nih cun ka hmuh ning si le nangmah na hmuh ning na ruah ning kha theih ka duh ngai ve theih ka duh ngai ve. Mipi nih zeitindah nan ruah timi kha a biapi ngai ve si ca khan ti mah ca khan nam hmuh ning kha kei cu tlukruannak um ko na ti lai maw a um lo na ti lai maw cu deuh deuh cun khati deuh cun tiah na ruah mi um si le comment ah khan van van ka chim ve lo te ruahnak van ka pe ve lo ka lawm ko hnga. Oh, oh, hika kan upa Hngirlian he na rak ka zoh tawn le a ka lawm thana ka pek tawn le ka lawm. Si Falam le Tidim cu an i tel fom rih lo cu teh mah hlan an tel kho te hnga maw ti zeidak lo te hnga an i tel khawh rih lo caah khan anmah kha van tel awk cu a ṭha rih lo e. Ka padar Kawlca Kawlca cu kei ka rel kho ve lo le na ka fiang kho hnga maw ti si i. Kan van fian a ca te khan cun van chim awk cu har ngai le mu amah belte cu kha chungah khan kha kha hmasa ka van chim cang bantuk khan Chinland cozah Chinland Council cun vei ah Biaceihnak cun Chinland Hluttaw mah mah pawl i a biapi bik a biapi bik pawl kha a biapi bik pawl dirhmun le a biapi bik pawl rian le ṭuanvo pawl kha i ka van lak ka van lak i 28 a chuakmi kha si i a dang zong kha tampi cu vum ko nain a biapi bik dir rank lawng kha ka van lakmi kha si. Mah chungah khan CNF kha panga lawng an i tel ti kha langhter ka duh bia. A dang vialte kha pengtlang kha an si ko timi te kha langhter ka duh caah khan si. Cun a zeidang dang te kha makha siseh law ka cu mah Chinland Council kongkau Chinland cozah kongkau cu tluk ruannak cu um ngai ko tiin ka ruah i Falam le Tidim lei zong cu hmailei ah an i tel khawh si ah khan cun ṭuanvo cu an pek te hna lai. Cun tel ko buin ṭuanvo pek lo khi cu a si a si lai lo tiah a si a si lai tiah ka zum lo i an i tel paoh si ah khan cun pei nih. ṭuanvo ngan cu an piak te ko hna lai tiah ka zumh. Okay, kha a si ahcun mah lei kha cu van um cang sehlaw kan vei ah kan tlangtar a biapi bikmi CBC USA BT BT timi cu Board of Trustees ti kha si i CBC USA a dir ning tungtlang ah khan a dihlak van chim a sau lai caah khan BT timi cu CS CBC USA i hruainak administration i hruainak ah hin BT timi cu nawlngeihnak sang bik khi a si ve. Khi nawlngeih khi a biapi taktakmi a biapi taktakmi suttung kha si. Le mah ah hin Chinland Council kha Chinland Council hi kan dirkamh lai ti kha zapi te meeting i ai telmi vialte hna nih cucu zapi tein biakhiahnak hnatlaknak an tuahmi si. Cucu kan lung ai lawm cio lai tiah ka zumh i pumpak cun pumpak cun CBC USA kan hruaitu pawl hna nih khan pumpak cun Chinland Council cu kan dirkamh kan dirkamh lai ti cu an chimmi zong tampi nan theih men ko lai. Asinain atu cu pumpak kan chim sawhmi kha si ti lo. BT meeting bak ah CBC USA nih cun Chinland Council hi ṭha tein kan dirkamh lai ti kha biachahnak biakhiahnak kha an tuah khawh. Ahohmanh nih dotu eltu um lo te khan an tuah khawh. Le mah cucu Chin miphun caah siseh, Chinland cozah caah siseh law thawngpang ṭha ngaingai pakhat a si. Cun zeitindah kan dirkamh lai timi kha a um. Zeitindah kan dirkamh lai ti CBC USA nih Chinland Council hi dirkamh a duh tikah a pakhatnak ah cun chawlava kha si ko, tangka kha si ko. Cu pahnihnak ah cun a pahnihnak cu zeidah si kan ti si cun ruahnak ruahnak khuakhan lairelnak lei ah khan ti an dirkamh lai le mah kha cu vum ko seh law chawlavan zeitindah an dirkamh lai ti kha a si i hihi BT nih biachahnak hi CBC zuat i chung i ummi local chat pawl vialte local chat vialte hna hi ai pehtlaimi si i local chat nih CBC zuat i nih bia a chahmi kha local chat nih an zul kho lo maw zul kho lo ti tu khu cu phundang kha a si sang hnga i asinain CBC zuat BT nih bia a chah cangmi kha local chat nih khan cun mah hlan ahcun zulh tawn peng kha si ko zulh tawn peng kha a si. Mah hlan CBC te hi zeitindah local chat pawl nih tangka an rak thawh timi kongkau te kha a fian khawhnak hnga ding caah van van chim van langhter ka duh i mah hlan ah hin CBC zuat e chung ah hin Khrihfabu a hme he a ngan he 120 120 kan um ti si. CBC zuat e chung Khrihfabu 120 nih hin anmah le kum khat chung i an cheuhra cheukhat in an cheuhra cheukhat in zatuak paruk percentage kha 6 percentage kha CBC zuat e ah khan an rak an rak pek. Zatuak paruk chungah khan an mah zatuak paruk kha an rak pek an hnu ah khan local chat pawl nih khan kan re a thei deuh an ti caah khan 5% ah khan an ṭhumh. 5% an ṭhumh i 5% an pek. 5% kha 2% kha mission ah mission ah hman a si i 3% kha CBC zut e ram chung i administration ukhruainak caah khan 3% kha hman si. Le atu kha CBC USA hruainak in USA ah Chin College timi kha dirh a si cang tikah mah Chin College timi caah khin 1% hi hman ṭhan ding a si ti kha an ceih caah biakhiahnak an tuah caah khan mah hlan ah 5% rak pek tawnmi kha 6% ah khan a kai ṭhan. A hmasa bik an rak pekmi 6% a si i 5% a ṭum. Chin College an van dirh hnu ah 1% kha Chin College caah hman a hau tin ti caah local chat nih khan 6% kha an pek ṭhan lai. 6% chungah khan 1% kha Chin College caah an hman lai i 2% kha mission caah an hman lai i 3% kha anmah administration caah khan an hman lai. Le a si ahcun mah cucu mah hlan an rak thawh tawnmi an rak thawh tawnmi kha ka van chimmi si mu. Tutan dothlennak ca dothlennak ti kha i kan hmang lai. Chinland Council, Chinland cozah dirkamhnak ding ca cun teh zeitindah tangka chawlova cun CBC ZA ca dirkamh lai timi kha CBC ZA cu amah nih tangka ngei lo i vei khi si ko cu. Amah local chat kha local chat pawl nih an pekmi kha si ko cu mu le local chat pawl nih khan zeitindah Chinland cozah Chinland Council dirkamhnak ding caah Zeizat dah an pek lai timi kha cu 10% si. 10% a tam a tam ngai. Mah hlan i an rak pekmi man kha 6% lawng si cu mu. Le 6% kha dang te si i atu Chinland cozah Chinland Chinland cozah Chinland Council dirkamhnak ding caah hin Khrihfabu 120 CBC zuat i ramchung ummi Khrihfabu 120 nih hin kum khat ah an chera cheukhat chungin 10% an pek lai. Ti kha fawinak cun dollar ting hra chera cheukhat a lutmi nih dollar ting hra chera cheukhat a lutmi nih khan ting khat an pek lai tinak si. Le a fawinak cun 10% kha si asinain hika zawn 10% an pek tikah zei zeitindah an tawlrel lai timi kha a um hoi. Kha a van fiang cang ko lai tiah ka zumh i CBC zuat i ka van nolh ṭhan lai. CBC zuat e ram chungah Khrihfabu 120 an um i 120 nih khan kum khat chung i an cheuhra cheukhat a chuakmi vialte chungin 10% an pek lai, cheuhra cheukhat an pek lai fawinak cun ti. Cheuhra cheukhat an pek lai. Cheuhra cheukhat an pek lai i cuticun mah cheuhra cheukhat an pekmi 10% an pekmi cu zeizat dah zeitindah an hman lai timi kha CBC te BT meeting nih biachahnak ahcun zeitindah an chah kan ti si ahcun hi 10% an pekmi chungin 6% kha Chinland Council ah a lut lai. Chinland cozah a lut lai. 4% teh khoika dah luh lai? 4% khoika dah luh lai? Zeitindah na zumh ning si timi te van theih ka duh ngai kha. Biaruahnak biaruahnak bantuk in mu. Biaruahnak bantuk kha 6 for a 10% chungah 6% kha Chinland Council Chinland cozah ah a lut lai i 4% kha khoika dah luh lai timi te kha a um. Le mah kongkau te ah hin ruahnak anmah chung in te anmah tuanvo anmah tuanvo a ngeitu hna chung khan ruahnak ai dangmi tete hna zong kha a um pah. Le hei chim ko ning law 4% cu khoika dah an hman lai ti si ahcun humanitarian minung hawi minung hawi bawmhnak ah kan hman lai ti si. Minung hawi bawmhnak kan hman lai ti si. CNA CNA CDF ca a si lo. Ka van chim ka van chim manh cang kha. Ka van chim manh cang. CBC USA nih khan amah CNA CDF ti khan a dirkamh kha ai tim lem lo. Atu CBC te nih dirkamh a timhmi bak cu Chinland Council. Chinland Council kan ti tikah khan te Chinland cozah le Chinland Council kha ai khat kan han bia kha si ko mu. Chinland Council Chinland cozah kha a pahnih in chim kem kha har ca khan Chinland Council te kha hi hman ko lai. Le CBC zuat sen dirkamh ai timhmi bak cu atu ah Chinland Council a dir cang caah Chinland Council kha kan dirkamh lai ti kha si ko. Mah chungah cun Khrihfabu local chat pawl nih 10% an, an pekmi chung khan 6% kha Chinland Council ah direct in a lut lai. 4% tu kha humanitarians minung hawi i bawmhchanhnak caah a lut lai ti si i mah kongkau te khan cheukhat nih cun anmah cheukhat nih cun mah humanitarian bawmhnak ding ca hi anmah he a ṭuanṭimi anmah he a ṭuanṭimi anmah Chinland Council Chinland cozah i ai tel lomi a fawinak cu zatlang bu kan ti lai cu zatlang bu hna sinah pek ding a si timi kha a ruat min um. Cheukhat nih a si lo amah Chinland cozah tangah hin a fawinak hi chim si ahcun Luta Chin Sana Ṭhohṭha mu ti ministry kha amah humanitarian a fawinak humanitarian ministry kha um ko. Mah humanitarian he ai pehtlaimi ministry wanci ṭhan ah kha a um ko caah anmah chungah cun lut ko sehlaw anmah nih a ṭha an ti ning khan tawlrel ding si ko ti kha a ruatmi an um. Le mah tu hi cu zeitindah a va kal ṭhan te lai ti khi cu phundang si le te ruahnak te tu kha zawn te a khan ruahnak kha pahnih tein a um. Le atu ka bia a ngaimi mipi nanmah nih teh zeitindah makhan nan ruah ning si? Humanitarian bawmhnak an timi kha cun hika zawn ruahnak pakhat te um ṭhanmi cu hika BT meeting ah ai telmi cheukhat he kan i chawnh tikah ruahnak pakhat um ṭhanmi cu humanitarian hi tutan hi dothlennak lio ah cun humanitarian hi biapi tuk ah chiah ding a si lo. Humanitarian cu a bawmtu ding tampi an ko chungkhat zong kan bawmh hna pengtlang zong kan bawmhmi hna tampi um i. Hi CBC USA min in a kal dingmi hi cu vei bak ah a dihlak in khan dothlennak ca an lut ko seh, dothlennak ca an hmang ko hna seh ti a ruatmi zong khan um ve. 4% ka mu humanitarian ca kan hman lai timi kha le ma kha kha nangmah nih zeitindah na ruah ve ma kha keimah keimah ka ruahnak zong cu ma cu bak cu a si. A ruang cu hi dothlennak kan tei ṭung lo si ah khan cun a zeidang rian kan ṭuanmi vialte kha pakpalawng bak si. Pakpalawng bak a si. Mah ca cun tangka a chuakmi vialte hi a si khawh ahcun dothlennak cu ah hin i tam deuh cu i hmang kho peng sehlaw tahchunnak ah za ah 80 tal hi cu dothlennak ca i hmang peng kho sehlaw atu nakin tampi hmual khi a kal deuh hnga tiah a keimah zong nih khin ka zumh le hika zawn ah hin hi 4% humanitarian caah kan hman lai timi hi cheukhat nih an duh bantukin keimah zong ka ruahnak zong ah khan humanitarian ca si loin dothlennak ca lawlaw ah khan i hmang sehlaw a ṭha ko hnga ti kha keimah ka ruahnak zong khi a si ve. Cucu zeitindah nangmah nih na ruah ve ti kha a van theih ka duh ngai. Okay, tu cu comment tete comment tete kan van rel pah tuah hna lai te a dang chap haumi te sin kan van chap ṭhan te lai i. Mah hihi a biapi ngai. Mang uk, Mang Zu Uk Hlawn Ceu. A si kei cu ka ṭih ziar ko hna hi a ruang cu CN, FCNL hlohnak ding ahcun ralhrang zong an komh te ko hna lai hmailei cu. Mah he na ti hnawhchanmi hna kha ka van i fiang, ka van i fiang e. Si. Mah hi ruahnak te, mah hi ruahnak cu si kaw, a si khomi zong si i, si lo khomi zong si le, le poi ngaingai mah CNA, CNF min bak a huami kha an rak um ve mi kha cu poi ngaingai mi si le kan van kan van kal rih tuah hna lai. Hika ka u nu ni par he thazaang ka pe tawntu si i a comment ka van rel piak tuah lai. CNA in um lo cun zei zei nih cun dah kan va doh hnga? Phaw cu CNA an pek ko lo. Mah na ruahnak zong he a ṭha ngaimi ruahnak si i. Humanitarian ca si lo CNA ti si le mah hin te hika kuni par midang nih zeitindah nan van ruah ve cio hnga? Hika zawn ah hin a ruang cu CNA lawng pek a dang pek ṭung lo hei ti bantuk a si ve kan pale nih an ruat thiam lo deuh kho men i Chinland Council min lawlaw tu khan hei lut seh law mah tu nih khan a herh ning Chinland Council tangah a ummi paohpaoh kha CNA zong siseh a dangdang zong siseh va ṭhen phawt tu kha kan pale nih cun an duh deuh lai ka zumh i 4% hi 6% Chinland Council cun 4% CNA ti khan cun kan pale nih khan an a ruat thiam lai ka zum lem lo keimah ruahnak mu mah ruahnak si. Okay ka ah Mang Hlei Lian si na rak ka zoh tawn ruahnak na rak ka pek tawn thazaang na rak pek tawn kai lawm biahalnak te na van tuah caah ka van rel ta la i biahalnak hi hi ral tei hnu uknak le hruainak tuah hi maw ṭha deuh ral tuk pah in tuah dah MNDA, TNLA pawl hi ral an tuk i an tei hnu lawng khuapi uknak a dang an ser. Kannih hi khuapi kan lak rih lomi tampi tang rih cu hlan Chinland Council kan dir i lungrual lonak tu a chuak tiin Kawl cheukhat nih an kan ti. Ti si. Mah hi nan mah zawn na van timi te he a diknak zawn a um i a ruang cu vei ah Atu i a fawinak cun Chinland cozah zong nih hin uknak an kalpinak cu van tuak u law an control cangnak area kha a si ti an control cangnak area khan uknak kha an van tuah i an van ser khawh an van kalpi taktak. Amah nih cun Chinland Chinram huap in Chin miphun huap in kan tuah an ti ko bu ah uknak kha a tak in practical ah an kalpi khawh lonak hmunhma kha tampi um rih i an tei rih lonak hmunhma ahcun uknak cu tuah awk a ṭha lo cu mu tuah awk a ṭha lo ti khan keimah nih cun ka ruah le atu ka Chinram huap Chin miphun huap in kan tuah an ti ko bu ah khan a tak in uknak an hman khawh lo an kalpi khawh lonak kha cu tampi um rih le tahchunnak ah atu an control cangmi ah kha an tuah i cun khuapi dang maw khuadang dang maw van la chap hna sehlaw mah an lak chapmi ah khan atu Chinland cozah uknak khi a van kau deuh la khi khi a van i samh deuh lai ti khi ka hmuh ning si. Mah te cu na bia kan leh ning kha na van i lungsi hnga dek maw? Si. E tangka he te kan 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 vei bantukin nizan ah nizan zong ah khan vai chin thok ah khan tlawmpal te ka chim e. Tangka hi kan thaw tuk ko bu hin kan thawhmi hi dothlennak caah hmanmi he dothlennak lo a dangdang ca i hmanmi he tampi um tikah kan tu khi kan ruah ning tluk in hmual a ngeih lonak he tampi a um. Keimah pumpak ka ruah ning bak ah khan cun Chinland Council an dirmi kha a ṭha ko ka ti, kai lawm ko. Amah belte cu Chinland Council nih hin a dang a dang kha biapi tuk in an ṭuan sual lai dothlennak lei kha thazaang a zor sual hnga maw ti kha thinphannak pakhat te cu ka ngei keimah keimah pumpak ah mu. Le atu ah hin Chinland Council nih CBC USA ah rian thawknak ding caah 2.5 million kan harh an ti. 2.5 million rian thawknak ding caah kan harh an ti mu. Le 2.5 million cu a tlawm te lo fawinak cun. Le atu hi ka van chimmi kha local chat pawl an thawh dingmi pawl hi van tuak u law 6% 6% an thawh dingmi kha tlamtling tein an thawh khawh si Khrihfabu 120 nih tlamtling tein an thawh khawh si ahcun 6% Chinland Council i a lut dingmi hi vei hrawng si lai. 3 millions nuai thum leng nuai thum leng a si lai 3 millions leng a si lai i cun 4% khi van i fonh selaw cu nuai nga nuai nga million panga hrawnghrang kha a tling kum khat ah mah hrawnghrang cu a chuak ding si mah pin ah ama vei ah hin USA ah hin CBC USA ah ai tel lomi kanmah Hakha Thantlang lei a si ko ṭung i CBC USA ai tel lomi Khrihfabu zeimawzat an um. I Khrihfabu a hme zong a ngan zong an um. Cun Australia cun Europe lei hei ti bantuk tete hna Khrihfabu tampi an um i anmah sin zong ah hin Chinland Council nih hin ca ṭha tein i a kuat hna ti si cheukhat cu a phanhnak zong le a phanh rih lonak zong um kho men i a kuat hna ti si le mah vialte hi a van i funtom si ah khan cun Chinland cozah ah hin kum khat ah 6 million 7 million hi cu a lut kho lai. Mah vialte kha te Chinland Chinland cozah nih i a zei dangdang ca i ṭhanchonak ṭhanchonak le fimcawnnak hei ti ngandamnak hei ti bantuk i tam tuk a hman sual si ah khan cun dothlennak lei ah khan thazaang kha a zor khomi si. Thazaang kha a zor kho. Cucun keimah pumpak le mi cheukhat ruah ning ahcun mah vialte chungah hin a herh taktak mi lawng ah khan khi va, va, va cheu bauh sehlaw sisehlaw tam deuh hi cu za ah 80 za 80 tel hi cu dothlennak bak caah raldohnak bak caah hin i hmang ko seh timi kha a ruat min um i mah te khan an hman khawh si ah kha atu nakin kan tangka thawhmi tampi hmual a ngei deuh lai ti kha zumh le ruah a si. Le mah te cu kan fiannak ding caah khan atu ah Chinland Council nih zeizat dah an herh timi te zong kha ka van talh chih lalaw duhmi si seh law. Aw si. Par Zi Hnem. Mah ca khan Chinland Council dirkamhnak ding caah 10% pek ding ti si caah mah hlan i an rak thawhmi 6% he van thawh ah khan cun 16 16% kha si cang. Zatuak 16 kha si cang i local chat pawl le an re thei ngai ngai lai an re thei ngai ngai lai ti kha cu a fiang le a thawh kho zong um si lai i a thawh kho lo zong um te dawh zong si kho men ti mi hi an tuk ning hna in za za a thawh kho lo mi zong um khawh a fawi te mi si le zeidak lawh te hnga 16% 6% an rak thawh lio hmanh ah khan faw kan kan ba to an ti le 5% an rak thum cu mu 5% in Chin khawle an dir ṭhan caah 6% a hong kai ṭhan i atu hi Chinland Chinland cozah dirkamnak ding caah 10% ti 16% a si lai i a tam ngaingai local chat caah cun rethei ngai ding dirhmun cu a si. Sehlaw nan comment mi tete a van tam pah caah hin ka van rel kho tuk lo i ka van rel kho dih lo i. CBC USA nih an thlaumi kha an hmu cang pah hnga lo maw? Mah kong hi cu ka van thei. Mah kongkau hi pehzulh in ka hlathlai ti lo caah khan a leh awk ka van thei bak lo, van ka ngaithiam law. Siseh, mah vial kha te tutan cu mah vial kha biapi mi tete ah hrawmh kan van duhmi hna kha si i siseh law a dangdang tete hna kan vei um ti lo si ah khan cun kan van ngol pah hna lai. Zan dang tu kan van i tong ṭhan te hna lai cu. Le mah CBC USA BT meeting i an biachahmi kha biapi ngaingai ti ka ruah caah khan te zan cu mah kha biapi bik kan hrawmh kan van duhmi hna kha si. Nan dihlak cungah kai lawm. Zan dang ah thawngpang thar he oh, sorry, sorry. Ka van veimi te, ka van hralhmi te pakhat a biapi ngaimi cu kan hnulei kan hnulei ka rak chimmi CDF hruaitu CDF hruaitu le MDF hruaitu pawl tonnak an ngei lai ti ka rak chimmi kha a karlak ah tlaihkhihnak tete a rak um caah khan cheukhat nih mah hihi a vei la a rawk an ṭhulh ṭhan sual hnga maw, a rawk ṭhan sual hnga maw timi kha a rak ka halmi tete kha an um pah. Asinain an ṭhul lo, an ṭhul lo i an ni thla van chim awk ṭhat lo caah a rauh hlan ah a rauh hlan ah na tong lai i khatlei khatlei in khatlei khatlei in tiah a ṭha bik in biachahnak kan tuah khawh lai ti kha anmah lei in i thawngpang kha theihmi si. Le mah kongkau kha a vei a caan a tlin tikah tlamtling deuh kan van chim ṭhan te lai. MDF hruaitu le CDF Mara hruaitu pawl tonnak ding kha pehzulh in a kal ko, a rauh hlan ah tonnak an nei kho ko lai timi te kha donghnak bik te ka van chim khawhmi si seh law. Okay. Nan dihlak cungah ka lawm. Ramchung ramleng ummi nu le pa hawikom dawt nan dihlak Bawipa nih a ṭha bik in thluachuahnak pe hna seh. Zan dang ah kan tong ṭhan hna lai. Chun ṭha, mang ṭha dih hna u.